Tuwan-tuwa sa pagra-rugby nyo. Siya. Ayun o. Mapunta. Lantaran ng pagra-rugby. Oh. Wow, Ayun, ah. lantaran ng pagra-rugby ng batang ito. Nasa overpass po. Sa footbridge. Footbridge na sira-sira. Oh, nasa heaven. Nasa heaven siya. Ah. Sarap. The Rugby Boys. Ano? Ayan po yung footbridge, oh. Hindi nagagamit kasi sira. Oh. Ayun si Boy Rugby. Oh. Rugby Boys. Oh, singhot. Sarap, singhot. Object. Tangan na. Tunay yan.